Fan 'e middei binne by in optreden yn de Prinsetún yn Ljouwert Elske en Femke de Walle op gruwelike wize om it libben brocht. Mei it fersjen fan Anneke Douma, Riet Wiersma, Twarres. En no dus de suskes de Walle, komt it totaal oantal deade Fryske artysten no op seis. Der wurdt op dit stuit manmachtich nei de dieders socht. Ek lit de plysje witte dat se har bêste minsken op 'e saak setten hawwe. Goitske fan Goaitsen, resjerzje. Ik kom jo warskôgjen. Der binne oanwizingen dat der in searjemoardenaar aktyf is dy't it fersjoen hat op Fryske artysten. Oh, ik wit oars ek wol in Fryske artyst dy't it op my fersjoen hat. Goed, ik wit genôch. Ik sil dy kant út. Kinst no al wer leave. Frans, Anneke, Gryt, Pieter, sjochst it ferbân? Ja, dat ha ik dy krekt om 'e harsens hinne dien.